はい、皆さん、集まっていただきありがとうございます。Hi, hey everybody, thanks for coming and joining us for the membership meeting. はい、ここ最近ですね、アナウンスしてきたように、このミーティングは礼拝ではなく、メンバーシップについて話す、ミーティングになります。And so, yeah, as we've been talking the past few weeks, this is kind of a special meeting. It's not a worship service like normal, but just explaining more about membership and what that's all about. はい、そしてですね、このミーティングは、なんていうのかな、もうそこに書いてあるインフォメーションですね、情報を皆さんにまた、ダウンロードするそのようなミーティングではなくて、皆さんの疑問や質問、またコメントにできるだけ答える、形を取りたいと思っています。And so, yeah, as you guys have probably seen, we've passed out some information already, and there's a lot of stuff going around. And so we wanted this to be a time for answering more of your guys' questions about things that you have maybe been able to read already and to kind of respond to any questions people have. はいね、牧師として、このようにメンバーシップを紹介できるということはすごくエキサイティングなことです。Yeah, and so I think as the pastoral leadership is very excited just to share about this. I think it's a very important and exciting thing. この教会は7人から始まりました。Yeah, I think this church started 7 years ago, 9 years ago? の7人で始まりました。Oh, with 7 people, I'm sorry. はい、ほぼ、9年、10年近くなります。Yeah, and about 9 or 10 years ago is when it started. ね、その時は誰が来るかわからない、ね、どのような人たちが集まるか全くわからない状況の中で徐々にね、友達仲間チームが増え、そして今まさしく、ね、そのような、要は皆さんをしっかり、ケアし面倒見お互いに愛し合い、ね、使えるようなシステムというものを紹介できるということは教会が成長しているということです。Yeah, and so, starting off as this very small church, and they were like, oh, I'm not sure who's going to come or what kind of church this is going to be like. It's just been cool to see over the years how it has grown into the church that it is today, and so that's kind of part of why we want to kind of introduce this idea of membership today. 人々が増える、メンバーが増えるということはいろんなことができ始めるっていうことです。教会を通しても。Yeah, especially as more and more people come to the church, that means the church can start to do more and more things in terms of ministry. いろんな能力、いろんなスキル、いろんな賜物、いろんな人たちが集まるイコール神様の働きがいろんな形で生まれてくるということです。Yeah, so people having a lot of different abilities and talents and giftings, that just the more people that have those things, then there's just more and more diverse things that we can do as a church. それとともに関係もね、ぎくしゃくしていき、ね、やはり本当に福音が機能してないと、ね、分裂に至ったり、ね、お互いの憎しみ合いに至ったり、ね、また嫉妬の試合だとかそういうところにつながっていくと思います。Yeah, but at the same time, there are a lot of opportunities for people to kind of not get along so well, to maybe fight about different things, or to even like envy one another. As there are just more people, naturally, those kinds of things can happen too. だから皆さんにまず思ってほしいことは、これは成長の一部だって思ってほしいだと思います。Yeah, so just talking about church membership today and this idea, we wanted to really have you guys think about it as part of growth. It's just one part that we can grow together. ね、成長しているっていう証拠です。Yes, and even like the idea of membership and becoming a member can be evidence that you are growing. はい、そのことを踏まえてですね、今日、シェアしたい聖書箇所を一つだけあります。And so with that, today there's only one passage that we want to look at today. はい、これは、皆さんにお渡ししたブックレットにも載っている聖書箇所です。And this is a passage that is in the booklet that we passed out to everybody. はい、まずね、日本語でちょっと英語でも読みましょうか。読めますので、一緒に聞いてください。お願いします。And so yeah, we're going to be reading in Japanese and English for this passage. はい、第一テモテの3の14から16、私は、これはパウロが言っていますね。私は近いうちにあなた方のところに行きたいと思いながらも、この手紙を書いています。それはたとえ私が遅くなった場合でも、神の家でどのように行動すべきか、あなた方がよく知っておくためです。神の家では生ける神の教会のことであり、その教会は真理の柱の土台です。確かに偉大なのはこの経験の奥義です。キリストは肉において現れ、霊において義と制限され、御使いたちに見られ、諸国の民の間に述べられ、世界中で信じられ、栄光のうちに挙げられた。And so yeah, this is 1 Timothy 3:14 through 16. I hope to come to you soon, but I am writing these things to you so that if I delay, you may know how one ought to behave in the household of God, which is the church of the living God, a pillar and buttress of the truth. Great indeed, we confess, is the mystery of godliness. He was manifested in the flesh, vindicated by the Spirit, seen by angels, proclaimed among the nations, believed on in the world, taken up in glory.
はい、ここに3つの概念が記載されています。3つ以上記載されてますけども、3つは教会について重要な概念です。So there are kind of three important things about the church that are in this passage. はい、まず真理の柱または土台って書いてあります。So the first one is a pillar or a buttress of the truth. はい、その次に神の家っ And then て the 書 second, かれてます。 and then the second one is just the house of God, the household of God. はい、そして生ける神の教会という概念が載っています。And then the third one is the church of the living God. はい、この一つ一つをまず僕が真理の柱どういうことなのかということをねちょこっと説明して、その後にルカスが来て神の家っていう概念がどのようなものなのか、そして最後に生ける神の教会という概念がどのような概念なのかジョノがシェアしてくれます。And so from now, Duta will first share about the pillar and buttress of the truth and like what that is all about. And then after that, Lucas will share more about the household of God. And then after that, Jonah will share more about the church of the living God. これは最低限教会がこのことをしっかり守り、そしてこれは牧師に書かれた手紙です。テモテに書かれた手紙ですよね。それをどのように教会を運営するべきなのか、その土台、その重要な要素が載っている3つあるということです。Yeah, and so this passage, as many of you guys know, is Paul writing to Timothy and about how to like care and pastor the church. And so just at the very least, the pastors of the church really want to focus on this and be able to kind of uphold these three things. はい。真理の柱、どういうことでしょうか。And so, yeah, starting off, what is this kind of this pillar of truth? What is that? 私たちの信仰は真理の上に立っています。Yeah, so our faith is something that is built off of the truth. It's not just like a random faith in nothing, but it's on the 私たち truth. の感情や意志でもなく、また私たちの体験でもないです。Yeah, it's not on our own experience or on our own kind of just deciding to do something or our own emotions. It's not based on those things. 今の現代の世の中は真理は自分自身で見出すものだという考え方がありますよね。自分が生きている感じていることが真理だと思っています。でもクリスチャンの信仰はそんなところにはありません。Yeah, I think especially in kind of the modern day, the kind of thing that people say is like, oh, just find like your truth, find what's true for you. But that's not how Christians think about this. いや、神がおり、そして神が真理そのもの、神のがどのような方か、そしてどのような目的で私たちこの世界を作ったか、そこに私たちの土台があります。Yeah, for us, it's actually God is the one who is true. God made everything, and God is the one who makes and decides truth. And so putting our foundation in what He has made as the truth. 教会とはまずクリスチャンである私たちにそのお互いにそれを確認し合う場所です。And so the church is a place where we can then confirm and kind of re-encourage one another to really make sure that we are believing that. その真理とはどこから得るんでしょうか。もちろん聖書です。Yeah, and so where do we get this truth from? Of course, it's from the Bible initially. だからこう考えてください。私たちは僕のティーチング、僕の教えになっているわけじゃないです。それが土台じゃないです。Yeah, so the foundation, in a sense, because of that being the Bible, it's not like Pastor Duta's specifically his teaching. 僕の神学壊れています。Yeah, like ultimately, like at a certain limit, like his theology can become broken if it's just him. 皆さんの神学壊れています。 Yeah, all of our theology is broken. 誰も完璧な神学を持っていません。 Yeah, no one has this perfect theology on their own. だから一緒に神の真理を一緒に見なくちゃいけないんです。 And that's why we have to together pursue and put our faith on God's and His the theology that He has 教 made 会 for に us. 関わっていない、教会にそれで確認し合ってないイコール自分の真理、自分の神学にどんどん流されていってしまっているということです。Yeah, and not staying connected with the church, not being committed into a community with the church means you're going to slowly and more just become alone and be focusing on your own kind of theology that you decide for yourself and kind of just determine for 今日の yourself. 朝も言いましたね。教会というものは私たちがその真理にあって誰なのか、どういうアイデンティティをもらっているのか、確認し合う場所だと言いました。Yeah, and this morning we even talked about how the church is a place where we can really confirm mutually with one another, like what is that truth and where do we actually get that identity from. また何が本当に人生で重要なのか、それを確認し合う場所だって言いました。Yeah, we also talked about how it's this place where it's a place where we can really confirm and talk to each other what's important in life, where can we put our hope in things. それに常に戻り神様を賛美し、真理をもとに神を崇める。そして神に従うというそこをまず土台としています。Yeah, and then it's also this foundation of being able to, when we're straying from that, to be able to encourage one another to come back to God and to put our foundation back into Him and to worship Him. 新約聖書では多くの教会に書かれた手紙の中でいろんな変な教えっていうものがやってきている教会がいっぱいありました。Yeah, especially like in the time of the Bible, there were a lot of different churches that like they would just have a lot of different strange teachings and stuff.
ガラテヤは何ですか？立法主義、ね、パウロ怒ってますよね。愚かなガラテヤ人たち、福音をなんで忘れてるのって言ってましたよね。Yeah, for the church in the Galatians, like they were very like law focused and very legalistic, and Paul was like, "What are you doing? Like you've forgotten the gospel." ある教会はノスティシズムって言って、要は、知識ですよね。神学的な知識に達成すればなんかすごくふわーっとした聖人になってなんかすごく偉い人になれる、それでクリスチャンとして成長できる、そんなやばいアイデアを持ってました。Yeah, there's another church. I think they had this idea of like Gnosticism of I can just like if I can just like get enough kind of theological knowledge for myself, then I'll eventually achieve this kind of state of enlightenment, and that's all I need to do by myself. あるクリスチャン教会の人たち自分を傷つけることで自分がなんかクリスチャンとして聖人になっていくようなそのようなこともやってました。Yeah, and other people thought that like oh I'll just do some like what like self-flagellation and just like punish myself for my own sin, and then because of that I can then grow and become a healthier, more holy person. 私たちは常に真理の確認の試合が必要なんです。Yeah, but no, it's actually that we need to really, as a church, confirm and retell the truth to one another. はい、だからまず一つ目に皆さんに、コミットしてほしいことは、皆さん自身が神学真理を学ぶ生徒、学ぶものになってください。Yeah, so first, we really want people who are considering being a member of the church to really be people who are intentionally trying to learn theology well and to learn what God's truth is. 僕に頼らないでください。ルカスやジョノに頼らないでください。Yeah, so don't ultimately depend on the pastors themselves. 僕らはサポートします。もちろん最大限。Yeah, of course, they are here to help and support you in your learning more about God. 皆さん自身が真理にハングリーになってください。Yeah, but we really want you guys to be hungry for the truth in and of itself, to go after that directly. そして僕やね、ジョノやルカスは他の人たちが間違ったことを言ったら、リュウタさんそれちょっと違くないですかって言える度胸も持ってほしいと思います。Like even to the point where like we would want you guys to be able to have kind of almost like the confidence to like if one of the pastors says something that seems like a little bit off to even like kind of be able to call them out on something like that. We want you to like seek after the truth to know it even to that level. ね、僕はそこで噛みついたりしませんね。なんで言うこと聞かないの？あうって言いません。大丈夫ですね。Yeah, he's not, ハングリーに行きたいと思います。Yeah, you want us to be able to come humbly and do those things, but like to be able to like seek after the truth in that way. はい、それが真理の柱という、重要な要素で、じゃあルカスお願いします。And so that is the pillar of truth, and next will be Lucas. Take it off and Yeah, I'm going to speak about the aspect of the household. はい、神の家というね側面を話していきたいと思います。That we are, or the church is the household of God. ね、私たちはこの教会、神の家という形でも言えます。I love that aspect. ね、その側面すごく大好きです、個人的にも。It's a description of a family. で、それはもちろん家族っていうそういう、ね、あり方です。It's a description of a family that shares life together under the same roof in the same house. 同じ屋根の下で、その傘の下で一緒に、人生を共有していく、そういう家族という概念です。The church community is designed to remind each other that we are not alone. はい、そのね要素の一つの中にやはり私たちが一人ぼっちで生きてるんじゃないんだということをお互いに確認し合うわけですよね。We are here to walk alongside each other. お互いに一緒に寄り添ってね歩むということです。And to do that through joy and through suffering. でそれは一緒に人生を生きるということは喜びもあり苦しみも一緒に共有するということだと思います。Our God is a triune God. で神は三位一体の神だって強調してきました。One God in three persons. ね、一つの神であるけども、ね、三位いや三つの人格で成り立っている。We often talk about this, that God within Himself lives in perfect relationship within these three persons. ね、もうよくこれの概念を言いますが、神ご自身がもうすでにその関係、コミュニティという家族という性質を持っているんです。Each person with his own characteristics and function. もちろんそれぞれ一人一人そのメンバーは違います。傾向やキャラクターやそういうものは違います。Community is the very nature of God. なので、教会のコミュニティというものはその神の性質そのものを反映するある存在なんです。And you and me, we are all made in God's image. そして私たちは神のイメージに作られた存在です。We are made for relationships. そして私たちはもうそのような関係に入るようにデザインされています。Christian community is a part of our very being, our very nature. 私たちのそのクリスチャンコミュニティというものは私たちの存在の一部そのものです。ゴールじゃないんです。存在そのものです。
It means that we cannot discover, we cannot know and experience the fullness of God on our own. 要はそのコミュニティ以外自分を一人ぼっち切り離されて、そこで一人で神様を完全に体験し知ることはできないんです。We cannot grow spiritually alone. 一人で絶対に神様が求めている成長する度合いに成長することはできないんです。We need one another. お互いが絶対必要なんです。Because God created us that way. そのようにデザインし作られているからです。I love the picture of a fire, of a campfire. で、僕が好きなイメージがあるんですけども、キャンプファイヤーのイメージです。You have a lot of logs, different pieces of wood put together, and they're on fire, they're burning. ね、いろんなね木のね破片を入れて、そして炎が燃え盛りますよね。If you take one log out and put it 1 meter beside the fire, it will gradually get cooler and stop burning. でそこでその燃えてる火の破片をポッてね孤立させて置いていってしまうと、やはり火がすぐ消えてしまいます。どんどんすぐ冷めてしまいます。Only if you put it back into the fire, it will catch fire again and burn together with the others. でもその大きな火の中に入っていく、また戻すことによってまたその熱がね加わり、一緒に燃えることができるわけですよね。Together with the others, it will be on fire. ね、私たちはお互いにそのように火を起こすように作られているということです。Together with the others, it will fulfill its purpose that is created for to give light and warmth. ね、要は私たちはそのような、ね要はパッションだとかまた、温かさ、ね、そのようなケア、愛をお互いに一緒に築いていくということです。We need each other and we need to stay within that fellowship to fulfill our purpose. ね、そのやはりコミュニティ、そしてフェローシップの中に、交わりの中に居続けなくちゃいけないということです。It takes others in our lives to encourage us when we are down. ね、私たちが落ち込んでいるときにやはり他の人たちが、ね、必要ですよね。私たちが励まさま元気になるために。It takes others in our lives to admonish us when we're haughty. Sorry? It takes others in our lives to admonish us when we're proud, haughty. は To い。admonish us, to call us out. はいね、私たちがプライドに満ちてしまって、ね、そういうような自己中心になったときはやっぱり他の人たちの注意が必要です。It takes others to correct us when we're wrong. で他の人たちを通して修正されて、される必要があります。It takes even others to pull us back into the fire when we're distancing ourselves from God. また孤立してしまったときに他の人にやっぱりの協力で戻されることができます。Only that way we can truly grow spiritually. ね、要は一緒に霊的に成長していくということです。Only that way we can become more and more like Christ. ね、そして一緒にキリストのようになっていくということです。一人じゃなく一緒にです。In 1 Corinthians 12, Paul also uses the picture or the analogy of the body with its members. ね、第一コリントの12章ですね。そこに、それぞれの、ね、教会のメンバーの役割みたいな、ね、ことが載ってますよね。The church is the body of Christ. ね、教会はキリストの体です。Only within this body, within this family, within this household can we fully discover our place, our identity. そのコミュニティの中で、その体の中で皆さん自身の役割や存在意義です。またはアイデンティティ、どのようにそれが機能するのかというところがそこだけでしかやはり見つけられないんです。Only within the body can you fully discover your gifts and the purpose you are made for. 皆さんの使命やまた神様に呼ばれている目的、果たすべき目的やまたは自分の賜物でさえもそこで発見できるんです。If the foot just goes alone, it's worth nothing. It needs to have a place within the body to serve that whole body to function. ね、もうこの足だけが勝手に歩いていったら、ね、怖いですよね。ゾンビです、それ。やばい状態です。ね、変な方向に行っちゃうんです、やはり。Only within the body you can find your true calling. 要は体につながって初めて意味をなし、まともになるということです。So membership, as we're introducing it today, allows both the members as well as the leaders. I mean, leaders are also members, but it allows us
each other to know who is truly committed to that body. はい、なのでメンバーシップというその概念を通してもちろんリーダーたちもそうですしリーダーたちがどのような人たちなのかまた皆さんという存在をお互いに知り合いそして誰がその体に属しそしてコミットしているのかということの確認の試合になるんです。If you live in a house with your family and you're having a party and you're having people over, there is a difference between those who belong to the household and those who are guests. ね、家でパーティーしてもちろん、ね、お客さん呼びます。でもそのような状態でも、ねもちろん知らない人が入ってきている状態ですけどもやはり自分のメンバーは把握してますよね。誰がこの家のものなのか。The members of the household have many privileges. そしてまたその教会じゃない家のメンバーというものはある意味そのお客さんが持っていない権利というものがあると思います。They can freely go to the fridge and get whatever they want. ね、別にね、冷蔵庫ね開けてよろしいでしょうかって聞かなくていいわけですね。開けていいわけです。もちろんはいまあいいです。はい。The kids can go to their parents' bedroom at night and sneak into the bed. まあそれもちょっとクエスチョンマークですけどでもちっちゃい子供ならね親のベッドルームに入ってて添い寝できるわけですね。別に許可が必要ないわけです。At least we don't want to have any guests doing はい、that, right? ゲストがそれしたらやばいですよね。はい。ゲストはそれ絶対できないです。子供にはそのような特権があるわけです。And those members of the household also have chores, not just freedoms, but also chores. でも同時に役割もあるわけですよね。例えばね、ちゃんとその家の一緒に守るため、そうね、きれいにするための役割や、があるわけです。You won't ask the guests to clean the toilet, right? ね、ゲストにね、ちょっとトイレ掃除してよ、ね、ちょっとね、お風呂場汚いので掃除してとは言えないですよね。But you can ask your kids. でも子供たちにはできます。Great to have kids. はいね、子供は必要ですね。はい。Yeah, just as every family has a definition of who is part of the family and who is not, it is also important for a church to know who is part and who is devoted to the church and who is not. ね、なのでそのようにですね、どの家でもそのような当たり前のことのようにやはり教会でも神の家として、これらの、ね誰が私たちの家のものなのかということをしっかり見定め決めるということは、大切な要素だということです。Of course, we gladly welcome anyone to come to this church. でもちろん日曜日の礼拝というものはそのようなねパーティーなんていうかなゲストを呼ぶ機会でもあるので誰でもその礼拝には参加してもいい状態です。If you're not sure whether you want to be member right now or not, it doesn't mean like we're gonna lock the door when you だから come. ね別にこの後ですね私はちょっとメンバーかどうかわからないという状態だからはい出てってくださいというようになりません。ね、引き続き来てくださいもちろん。You're still warmly welcome to join us. ねもちろんね大歓迎します。But we also need to know to whom we are responsible. Like parents are in a different way responsible for their kids as they are for their guests. ね、やはりそのご両親がですね、その家の管理者または守る者として自分が面倒を見るべき子供たちは誰なのかということをちゃんと把握する、ね、近所の子の面倒を見なくていいわけですよね。でも誰がその面倒を見るべき存在なのかということを見定めることです。Okay, that was my part about the household of God. Now, はい、だからそれが神の家という側面ですね。はい、じゃあジョの最後お願いしたいと思います。Okay, the Church of the Living God. はいね、生ける神の教会どういうことでしょうか。So we are being called to be a member of the Church of the Living God. はい、そこのいわば生ける神の家のメンバーになるというふうに召されているわけですね。Just want to make sure that we all know that this concept didn't start from here in the early church. はい、このコンセプト、ね、その概念というのは別に初代教会から始まったわけじゃないです。When was the first time that a group of people was called to be in God's community, distinctive from other people? ね、いつからその神の民、神のために生きる人々という概念が始まったんでしょうか。Right, you remember in Genesis about the circumcision, right? The Israelites were called, Abraham's descendants were called that you are going to be different than others. ね、もうアブラハムの時代から、その前からも始まってますけども、特にその明確に始まったアブラハム、ね、あなた方は私の民として、ね、他の民、ね、国々とは違うんだよ、特定のアイデンティティを持ってるんだよというふうに、示されました。That you belong to me, not to the world. あなた方は私のものって神がご自身が、ね、そのように宣言してるんです。And through circumcision, right, everyone knows who is in
in God's community and who is not in God's 要は community. 割礼を受けてる受けてない受けてる家族受けてない家族で明確な、なんていう違いがありました。Just make sure that you all know we are not doing circumcision here. はい。で今日は別に皆さんにメンバーになったら割礼を受けてほしいって言ってるわけじゃないですよ。 We have all been circumcised in our heart. 私たちの心はクリスチャンになって洗礼を受けてるもう時点でもう割礼を受けてるわけです。 But you 霊的 see, な割礼です。 you see, there is a difference, right? There is a process of God calling out people to bring them into His community. はい。でもやはりそのような違いがあるように神様ご自身もその自分の民自分を信じてついてくる人たちをやはり、引き寄せて自分の民としているわけですよね。 And all throughout Old Testament, there are other countries, other nations, they always refer to the Israelites, oh, wow, they are the people of Yahweh, of the living God. そのようなアイデンティティを持ってた人々は他の国々の人たちが、イスラエルの人たちを見たときに、あ、彼らはヤウェっていう神の、ねその民なんだっていうアイデンティティがしっかり分かるようになってたわけです。 There is something about these people, don't mess with them. ね、こいつらとちょっとね、なんていう、mess with なんて言ったらいいのかな、関わっちゃダメとか言わないけれども、こいつらにちょっとね、あまり手向かわない方がいいっていうね、そういうこともあったわけです。 But there are a lot of documentations all through history documenting something special, God in His people doing mighty works. ね、要は神の力、神の存在がその人々を通して現れている、ね、そういう存在だったということで歴史的にもまたそういうね、今までなんていうかな、そういういろんな書類にもなっているわけです。 Of course, there were a lot of miracles, right? There were a lot of miraculous things that God did for Israel through Israel all through history. ね、そして神様もその民を通して奇跡を起こし、いろんな歴史を動かして素晴らしいことをしてくれました。 But not just on the outside, but also on the inside, the people could notice there's something about these people, how they live their lives, their value system, their morals were very, very different than the rest of the world. また他の国の人々もイスラエルが持っているそのシステムやお互いにどのような社会を作っていく、どのようなルールを持って生きているのか、それがどのように機能し何が違うのかということを明確に分かるようにしてたわけです。 In that context, when Paul was writing that letter to Timothy, the Christian church was under heavy persecution by the Roman government. ね、このテモテが、ね、書かれたところではクリスチャンの人たちはすごいもう迫害を政府から、ね受けてました。Children were being told that if you are a Christian, you are not going to make it. You are going to die someday. ね子供たちはこのように周りの人たちが言われてたんですが、お前がクリスチャンというふうに告白するなら、ね、殺すようなそういう脅しもあった時代です。 So how did that early church, how did that community show that they were a member of the church of the living God? どのようにそのような過酷な時代で一緒に生きてたんですが、どのようにアイデンティティを保っていったんでしょうか。 They loved, they served, they reached out. 彼らはお互いに愛しながら、そしてお互いに使いながら、それだけではなくて一緒に出てって伝道していったわけです。 Eventually, there was a huge plague that happened in the Roman Empire. そしてこの後ですね、ローマ帝国の中で、Pandemic. 疫病が起こったわけです。 Just like where we are right now, there was a big pandemic. ね、今の時代のような感じですよね。パンデミックというものが起こったわけです。 And the early church, the members of the Church of the Living God, they went out, they stayed in those cities where everybody else was leaving them. ね、そのような状況の中で他のクリスチャンじゃない人たちはみんなその都市圏からみんな離れていったわけです。感染しないように。 But that they stayed, they gave their lives to take care of the sick, take care of the orphans, even at the cost of their own lives. でもその中でクリスチャンの人たちだけはほとんどの人たちがその町に居残り、病気の人たち、自分で看病できない人たち、弱い人たちのために寄り添い合いながら、自分の命を犠牲にしながら看病してたんです。 And through that testimony, eventually Roman Empire became a Christian country. それを通してですね、ローマ帝国自体がクリスチャンの存在を認め、また違いが分かり、そしていずれクリスチャンの国、クリスチャンを受け入れるようになっていったのです。 Why could they do that? Why could those people love and stay to that extent? なぜそこまでできたんでしょうか、クリスチャンの人たち。自分の命を投げ出してまでクリスチャンじゃない人たちを看病できたんでしょうか。 Because the living God came for them. They knew that the living God came for them, sacrificing his own life to save them when they were in the worst. 彼らにはもうその自覚があったからです。私たちもイエス・キリスト、自分の命を犠牲にして私を救ってくださった方、そこにも土台があったわけですよ。だからそういうことをすること自体も怖くはなかったわけです。 The power of the gospel distinct them, make them different than the rest of the world. 福音
イエス・キリストの力が彼らを違った生き方にさせていったんです。That people could see that there is a God and He is alive and He is with them. 本当の素晴らしい全知全能の神がいり、そしてその神は生きており、そしてこの人たちと一緒にいるって分かったんです。The fire that Lucas talked about is not meant to just stay in this basement so we can all feel warm and feel good about each other. で先ほどルカさんが言った、そのファイア、キャンプファイアはただお互いに温まってポカポカ、この地下でなっているだけではダメなんです。The church is not called to be just a theology club where we can come here and love each other and talk about theology. 教会は、単なる神学クラブみたいなそんな、キャンプファイアでポカポカ温まって過ごす教会だけじゃダメなんです。There is a mission. ミッションがあるんです。There is a purpose. 目的、使命があるんです。We are supposed to go out and show the world that there is a God and He is alive and He is with us. 教会として外に出てって、そして神が生きている、私たちと共にいる、そして全知全能なる神に戻るようにこの世界中の人たちに伝えていく、そのようなミッションがあるわけです。It's almost like an army. 軍隊のようなものです。そういう意味ではね、いい意味での軍隊です。We have a battle to fight. そのような戦い、私たちの使命、戦うべき使命があるわけです。That's why when you become a member, you are committing not just to the organization, but also to the mission of this church. 要はメンバーになるということは、コミュニティだけではなくて、ミッションが皆さん自身に加わるということです。We are becoming comrades. コミュレッツ同士。同士。はい。なんかかっこいい言葉ですね。同士。We are partners fighting in the same battle for the same 同じ purpose. 戦い、同じミッションのために一緒に生きていく同志になるわけです。So can we count on you? なので皆さん頼れますか、お互いに。Can you count on us? 私たちと一緒にそれを信頼しながらできますか。That's why we need membership. だからメンバーシップという形をとってそれを明確にしたいわけで It's す。 not to control you, but to help all of us to be sure that when I look at Yuta, I know we are on the same front, we have the same heart, we look in the same mission. はい、なので皆さんをコントロールするというものではなくて、お互いに見たときに同じミッション、同じ価値観のもとにそれを一緒に生きているかということを確認し合う、そういうものです。So thank you for considering becoming a member of Double Cross はい、 Church. なので、ダブルクロスのメンバーとして、考えてくださって、ありがとうございます。Thank you, Jono. はい、なので、この一言でちょっと終わりにしたいと思います。So yeah, we'd just like to pray real quick and end this time. はい、ヘブルの13の17、ここには載せてないです。This is Hebrews 13, I think. はい、あなた方の指導者たちの言うことを聞き、また服従しなさい。この人たちは神に申し開きをする者としてあなた方の魂の見張りをしているのです。ですからこの人たちが喜んで、そのことをし、嘆きながらすることにならないようにしなさい。そうでないとあなた方の益にならないんですって書いてあります。So this is Hebrews 13, verse 17. It says, Obey your leaders and submit to them, for they are keeping watch over your souls as those who will have to give an account. Let them do this with joy and not with groaning, for that would be of no advantage to you. はい、このメンバーシップは服従という言葉めちゃくちゃなんか厳しく聞こえますけども、私たちに従ってください、だからメンバーになってくださいと言ってるわけじゃないです。Yeah, so even just looking at this, I guess the word submit can come off very strong, but it's not saying just like, oh, you have to just like obey exactly everything that we're saying or something like that. It's not like to. キリスト教の使えるっていう概念は世の中とは逆ですよね。Yeah, like the idea of serving and submitting in Christianity is very opposite of what it is in the world. 妻と夫、なんて言ってますか？夫よ、キリストが愛したように妻を愛しなさい。そして妻よ、夫に従いなさいって書いてあります。Yeah, like for example, when it says like for husbands and wives, it says as in the same way that Christ loved the church, husbands are to love their wives, and then wives submits to their husbands. 私たちのリーダーとしての皆さんの使い方は、私たちがもっと犠牲を払うことです。わかりますか？The leaders and the pastors of the church and the way that they are serving the church is very sacrificial in a sense. それをさせてくださいというお願いです。And so it's like hard to say even like or fast to say like it's like making them do that. Let us serve in that way okay, sorry, thanks. membership ということです。言ってるのわかりますか？ So it's like let us come below you and serve you. 皆さんの益です。私たちがもっと
損するんです。ある意味。Yeah, こ so のことで it's like at the end where it says like don't do it in this way so that it would be no advantage for you. It's like for your guys' advantage. In the sense the leaders are kind of taking on a burden in that でも sense. 私たちは喜んで皆さんにそのように使いたいと思っていま Yeah, す。 but we really want to, as leaders, really joyfully serve in that way. そしてもっと長老たちが増えてきていってほしいなと思います。 Yeah, and even through that, maybe even just having more elders come out in the もっ future と or キリスト something. のように使えていく存在が増えてほしいなと思います。 Yeah, and through this, maybe just having more people who want to serve in just greater ways in the church. もっとダブルクロスチャーチじゃなくていいです。もうでも福音を中心とした教会が日本中に広がってほしいなと思ってます。 Yeah, and even just expanding past double across itself, but becoming maybe breaking off into more churches and expanding across, especially in Japan, just having more churches. はい、今まで言ったことを簡単にまとめます。 And so 次 we're の just スライ kind ド of summing up what we've talked about so far. 全く同じこと、別のことで言うと、真理を持って礼拝する教会。 And so, the first one with the having this foundation of the truth is connected to this idea of worship. And はい、そして神と人々との関係を守り愛する、要はリレーションシップ、そのような関係を持つ神の家の教会。and then the idea of having the house of God is very connected to this idea of having relationship with God and with other people together in the church. そして神の良き管理者としてミッションを生きていく教会。Worship, Relationship, Stewardship が土台だって理解してください。 Yeah, and then the third one, being this idea of the living church who goes out and is really blessing in others. It's connected to this idea of the stewardship and mission of God. And so, worship, relationship, and stewardship are the kind of the idea we want to talk 今 about 年 today. の初めから創世記のメッセージを通してずっとやってきたことです。 Yeah, this is exactly what, if you guys have been tracking, what we've been doing ever since this year started through the Genesis series. 同じことを言っています。 Yeah, it's the exact same. そこにコミットをし、要はクリスチャンとして当たり前のことにコミットしてって言ってるだけです。 Yeah, so what we were just saying, is that especially if you are a Christian and you've been coming here, that we really would want you to just commit to, this idea as a church. はい、じゃあこれからですね、質疑応答に入っていきたいんですけども、QR コード出してもらっていいですか？お願いします。 We're going to go into a time of Q&A now. はい、これからじゃあメンバーになりたいですって言った人がいたとしましょう。 Yeah, so let's say, for example, there's somebody who's here that's just like, okay, I'm a sold, like, let's do it. I want to be a member right now. はい、そしたらどのようなプロセスで申し込んでいけばいいんでしょうか？ So, like, what's the actual, specific process to actually become a member? How do you actually do that? QR コード。That's the QR code. そこに、リンクを飛ぶとGoogle フォームに入れます。 So it connects you to a Google form, and then you can fill out some はい、 stuff そこ there. で記入してください。ある程度の本当に簡単な情報です。 It's actually pretty simple information, so if you can just fill that out. それから、時間はちょっとかかるかもしれません。例えば一気にね50人とかね申し込んだらやはり一人一人、対応していくので時間はかかりますけども徐々に皆さんにコンタクトしていきます。 And then after that, depending on how many people actually fill out the form, it might take a little bit of time, but then the leaders of the church will then gradually start to contact all of the people who have はい、 filled out そ the し form. てインタビューではなくてメンバーシップチャットをします。 And then, after that, when we reach out, we'll have not an interview. I think that sounds pretty strong, but just like a chat to talk with that person about membership. 皆さんを知りたいです。 And we want to really know you and where you're at and イン coming タ to ビ be a ュ member. ーアセスメントじゃないです。 We're not like assessing you and rating you as a person. We're just talking about where you're at with wanting to be a member or not. 福音の理解6点とかそういう感じはやり Yeah, ま we're す。 not like grading your level of gospel understanding or your theology or anything like that. 偶像の流され度 90%、そんなことはやります。 Your idol being falling to idols is around 90%. Like we got to work on that. Like it's not like that. はい、もうただ皆さんの今日のメッセージにあって皆さんのニーズを知りたいわけですよ。 Yeah, we really want to know your needs on a more concrete level so we can serve you more. そして真理に基づき関係をもっと良くしてそして皆さんの賜物や、存在を通してミッションをこなしていけるようにしたいだけです。 Yeah, and we really want to pursue the truth more, pursue God's truth more, and come together and serve each other in relationship, in community, and then from that take our gifts that we have and go out in towards はい、 mission なの and で stewardship. ぜひ、QR コードを取ってこれはね、ネットにも載せるのかな。はい。で後ろにもね実は張り紙あるでしょ。張り紙。 Yeah, I think we have it in the back as well, the same QR code, and we're going to put it up online, I think, as well. はい、そこからでも入れますのでね、はい、お願いします。はい、じゃあこれからですね、30分ほどかな、皆さんの疑問、苦情、批判、何でもいいです。お答えします。
Yeah, so yeah, next 30 minutes or so, we'd love to answer any questions or complaints or concerns or any kind of maybe even criticism that you might have. But we're just welcome to really answer anything that you might have. はい、そしてネットで見ている方もコメント欄にぜひ載せてください。見てますのでそこで、お答えできると思います。Yeah, and then for those who are watching online as well, there should be a way to like put anything you have in the comments, and we'll be able to relay that up here and then answer that as well. はい、どうぞ。So if anybody has anything, now's the chance. どうしよう、これを皆さんに発言というか聞くときにMaybe we'll find a way to pass the mic around. 入れない？この QR コード間違ってる？大丈夫？アドバーティスメントでちょっとね払う無料バージョン使ってるからあれか。Lucas, can you release this mic? Can you open this mic so that I can use this? Testing, 1, 2, 3, test. はい。ちょっとじゃあ誰かジョのボランティアで質問聞きたい人にお渡ししてもらっていいですか。はい、どうぞ遠慮なくね。これはもう本当にディスカッション聞く時間です。Yeah, don't be shy. Anybody who has any questions? Oh, got a question. どうぞジョサヤ君。Will church membership be publicized to other members of the church? No. はい、質問としては誰がメンバーなのかっていうのを公に公表しますかっていう質問、基本的には No です。はい。はい、なんかそれに付随したフォローアップクエスチョンとかないですか？大丈夫ですか？はい。なぜそれをしないかというと、あの人メンバー、あの人そうじゃないの？なんで？とかってそういうことをさせたくはないからです。Yeah, kind of the main reason why we are not going to be publishing that is just so other people aren't like, oh, that person's a member or is that person a member? And kind of like there's always like, oh, who's a member, who's not. That way it's not like a. 別に上流階級の人、下流that way there's no 中流 kind 階級の人とかそんな隔たりのためにあるわけじゃないので、別にはい。お互いが知ってるぐらいでいいと思います。はい。Yeah, I think just in general, just thinking that like people will naturally kind of probably talk about who is and who isn't, and then kind of will just know more naturally. はい。他にはどうでしょうか。Any other questions? なんかオンラインで聞いている人いますか？大丈夫？ない。Yeah. Anybody online with a question? Of course, I have a question. はい。So my question is, are there like conditions for being a member? Like, are there conditions for being a member, and what are those conditions? はい。いい質問だと思います。はい。どういう条件、メンバーになるための条件があるか。まず基本的なものは、信仰を持っていて、そして洗礼を受けているということです。Yeah, so I think the basic conditions are just somebody who is a Christian who has faith and has been baptized. そして基本的なクリスチャンとして、例えば、こういうことを聞きます。神様をワーシップ、賛美すること、関係を守ること、お互い許し合ったりね、そして神様の使命を生きることに同意しますかっていう程度です。それだけです。はい。Yeah, and then there will kind of be like a thing talking about the idea of the worship relationship. Stewardship and those kind of ideas and like saying like, oh, do you agree with this general idea in committing to the church? はい。別にどんな過去を持っていようともそういうねどういう罪を犯してきたとしても拒否することはないと思います。もちろん今ね先ほど1分前人を殺してきてメンバーになりたいですという人はもちろん無理ですよ。はい。Yeah, so there's nothing about like based off your past and something that happened or anything, or you have this certain like sin that you've done that was really bad or something. We're not going to be talking about that so much. はい。でもやりたいこのプロセスを通して皆さんがどこにいるのか、その霊的成長の中のどのぐらいにどのぐらいと言っちゃいけないけどもどういう歩みの中にいるのかというところを把握してサポートしたいということを思ってます。はい。Yeah, so I think just in general, we're kind of wanting to get a better idea of where everybody is at in their walk and where they're at in terms of growing and kind of be able to come alongside them and help support them in that walk. でも例えばですね、救いっていう概念に関して
例えばあるクリスチャンが私はクリスチャンです。でも私たちは自分の努力によって救われることができますって神学的に信じてたとしましょう。Yeah, so but for example, let's say like there's somebody who says like, "Oh, I'm saved, I'm a Christian, but I think that I can do that like because of my own strength and become saved of my own strength." Like let's Or say my there's own performance, my yeah, my own own righteousness. performance. Yeah, はい so if there's somebody like that, like let's as an そういう example. ことを聞いたら、ちょっとそれはね、キリスト教の分かります、基本的神学、ね、考え方じゃないので、こういうふうに考えたらどうですかっておすすめし、また分かります、サポートしたいと思っています。Yeah, so for somebody who is like that, we might say like, "Oh, like this is actually not in line exactly what with most Christians believe and what with God and His truth and His theology. So like, what about like considering about like this?" And we might like recommend like some ways of growth in learning more なので theology, for example, or そう something. いう場合はやはり例えばすぐにメンバーになるというよりもプロセスを通して何度かあってサポートしながらメンバーになっていくっていう経緯があるかもしれません。 Yeah, so it might not be like somebody in that case. It might not be like, oh, like becoming a member immediately is the best option for them. And so in that case, it would be like helping support them to grow and learn more in that sense, and then kind of maybe in the future leading towards that membership Hi. Position. Did I answer a question? はい。 Can I just quickly Yeah. supplement something too? Yeah, please. We do live in an era right now, right, with Corona. So a lot of sometimes Christians they like to watch different service online, and sometimes there's this even concept of virtual church, right? I think one of the main reasons why we also want to promote membership is to also help all of us to understand the commitment that is required to be part of a local church. はい、もうちょっと補足になるんですけども、今の時代ってね、そのバーチュアルチャーチ、要はオンラインだけで教会に参加するようなそういう概念が強くなってきてしまってますけども、やはりこのメンバーシップの、プロセスの一つとして、やはりその地域教会として実際に誰が身体的に分かります、実際的に、そこのメンバーなのかコミットしているのかということを明確にすることでもあります。要はただね、オンラインで見ている人たちがなんていうかな、メンバーで自然になるわけではないので、その明確化の一つでもあります。Or another way is that, for example, if let's say I really don't like Luther for his preaching one day, and I decide I'm going to go to another church and become a member of another church, that will be a problematic thing for me to do. If I don't like your teaching someday and I just leave your church and go to another church, be a member, that is not a good thing to do. はい、例えばね、ある人がリータさんの最近のメッセージちょっと嫌だな、他の教会に行こうってすぐポッて帰る、そういうようなことはあまりよろしくない行動ですよね。As Lucas was talking about that, becoming a member also, that means that we can count on you, and maybe there's some responsibility you have to share, involving in the church and being はい、 committed. 要はメンバーになるということはお互いにその要は責任を持つっていう感じですね。要は何かお願いしたときやそういう関係においてしっかりその土台があるっていうことを確認し合うことでもあります。So as you consider becoming a member, maybe one thing to consider is that do you have any ties with another church that hasn't been resolved, any conflicts, or you just run away to double cross church because you think Luther is cool and become a member of this church? That is not what we would desire. はいね、なので例えばね、他の教会にね仕えて属していながらそこでねあんまりよろしくない形でね、出てきたり解決してない状態で出てきて、ただジョノがハンサムでですね、なんか曲作りしてワーシップいいなと思ってるから来るわけじゃなくて、しっかりその価値観をもとにですねつながるということをしてほしいなということです。 Disclaimer, that was a bad translation, but go はい on. はい、そういう批判も受けられる中にいるということですね。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、補足ありがとうございます。2つお伺いしたいんですけど、例えばメンバーじゃなかったらもうこの教会に来ちゃいけないとか、はい、そういうことがあるのかっていうのと、はい、あとは、メンバーじゃない人でも引き続きこの教会に来ていいっていうことであれば、そのなんて言うんでしょうね、待遇が違っちゃうとかそういうことがあるのかなっていう。はい、いい質問ですね。そう一つの、so first question was, so if you are not member, can I not come to this church anymore? And then relating to that, if then I'm a member, is there treatment or how do you say 待遇なんて言ったらいいかな、おもてなし、待遇ってなんていうの？英語で。Kind of like to think of the exact word, like kind of like treating them in a special or different way, maybe. そういうことがあるのかということですね。Favoritism? Yeah, favoritism. はい。ある意味での、はい。こういうふうに、はい、最初の質問に関しては、いやメンバーじゃなくても全然この教会に関わり、来ることができます。
So yeah, no, yeah, you can definitely, if you're not a member, you can still totally come to this church. はい、そして2つ目の質問に関しては、ある意味先ほどルカスが言ってくれたように、ゲストってスペシャルですよね。Yeah, and then the kind of the second thing is that in the way that Lucas was explaining earlier, if you're continuing to come as like a non-member, it's kind of like Lucas was saying as like you're kind of like a guest in a sense. 要はゲストっておもてなしします。And so that's why we have this kind of, I guess, like そういう意味で hospitality in は a sense. まあだからゲストの方がある意味ね、そういう意味でのいい待遇はされるわけですよね。そういう意味では。Yeah, はい so in a sense, like the guest can kind of be treated with a kind of a special treatment in that way. Yeah. だからゲストのままでいようと言わないでくださいね。Yeah. So we're not necessarily saying like, oh, it's fine to just like stay as a guest, but. でもやはり家族メンバーになるっていうことはそのその待遇がなくなるというよりももっと深い関係、もっと信頼できる関係、もっとお互いに頼り合う関係という意味でのダイナミック、人間関係のダイナミックは自然に変わっていくと思います。Yeah, but I think just even naturally coming a lot, that it might be eventually more natural if we eventually want to become a member and to have this more dynamic kind of deeper relationship within the church as an actual like family type member rather than a guest. はい、だからそういう意味ではもちろん違いは出てくると思います。Yeah, of course, there are a lot of differences between those two things depending on people's circumstances. はい、だからとしてずっとゲストで来ている方をないがしろにしたりそういうことはね、するつもりはないです。はい、 Yeah, so 絶対に。Oh yeah, so there's definitely no intent to like make less of or light of anybody who is coming not as a member. So. はい、まあ他の特権という例えばまあこれからもうちょっとこういうのは決まっていくと思いますけど、具体的に例えばどういう奉仕をできるかできないかというところはある程度決まってくると思います。Yeah, so in terms of other maybe like privileges, shall we say, are like for somebody who is an actual member, there might be things in terms of like service and serving and different things that you're allowed to do that maybe a guest or non-member ね、 would 例えば not be リー able ダー to シ do. ップ、ね、ゲストにリーダーシップをお願いすることはあまりね普通に考えてもよろしくないことですね。例えば会社でも、ね、部長やそうじゃない方の、他の人がいきなりリーダーシップを取ったらおかしいことなので、そういう意味では例えばリーダーシップに関わることはやはりしっかりとメンバーとしてコミットしている人たちにお願いしたり。Yeah, so just in the same sense that like maybe a company wouldn't like have like some random outside person do something rather than like the main workers there. And in the sense we want like the leadership would naturally probably choose people who are members to who we know are committed to naturally be the ones to like serve in a certain way, especially for like a thing that they do はい、 regularly. だから奉仕によってはそういう、でゲストであってもメンバーでなくても全然大丈夫なような奉仕もあれば、そうじゃない奉仕もこれから明確になっていくと思います。Yeah, I think in the coming kind of weeks we'll probably make more clear like what kinds of ways of serving are maybe okay to do as a non-member that are more more general, but then maybe we'll make clear like there might be other ways of serving that are like we really want members to take hold of that. はい。まあこれからですね、まだ私たちもメンバーシップの概念導入したばっかりですので、いろんなこれから決めていかなくちゃいけないこと、明確化していかなくちゃいけないことはどんどん教会が大きくなればなるほど。導入しなくちゃいけないことが増えていくと思いますので、はい、その度に皆さんにお知らせして一緒に決めていければいいかなと思います。はい。Yeah, and especially like we are really just introducing this idea of church membership like right now, and so just especially as more and more people join and actually want to commit, there are going to be a lot of different things that we do need to actually confirm and commit and kind of define more accurately. And so as questions come and as more people actually commit, we'll be able to start doing that more in kind of coming weeks. 大丈夫でしょうか。はい。Lucas? Okay, I have a little information and then a question. First, the QR code that you are seeing, it seems it's connected to some advertisement, so you have to click on to actually get to the page. It was different in the beginning, but now it shows advertisement for. はい、なんか最初にこれを作った時はそういうのなんかね宣伝にジャンプするようなことはなかったんですけど、何か今ねこの状態だとこのアクセスするとそういう宣伝に行っちゃうので、それを消してからやってくださいということです。まずはい。My question is, we have a lot of missionaries in this church, はい。and most of them, if not all, are probably already a member of their sending church somewhere. And how do we view that? Like, does it make sense to be a member of two churches? If yes, why? If no, why not? はい、それはインターネットの Is that your question or what? Mine. Your question. Yeah, good question. Yeah, okay. Lucas is considering becoming a member. はい、まあルカスはちょっとねメンバーにどうしようかなって迷ってるらしいんで、まあどうなんです。いい質問だと思います。はい、宣教師の人たちの団体によってそれはいろいろさまざまなケースがあると思います。I
think for missionaries there are a lot of different cases depending on like your organization and stuff. There could be different rules about that. はい、まず皆さん理解してほしいのは、教会っていう存在は The Church っていう、要は世界中の教会、世界中のクリスチャンや世界中の兄弟姉妹クリスチャンの人たちが一つっていう概念、要は神の国、そういう The Church っていう存在の一部であると皆さん分かってください。Yeah, so one of the first things that we do want everyone to understand is that more than just like a local church, there also is the church, as in the global church, that everyone is a part of who is a Christian. でも皆さんがこのメンバーじゃなくて皆さんはそういうクリスチャンであるならば、そういう大きな教会の概念の一つだという一つが側面ですよね。And so there is this important part of knowing that it's not just like there is of course like become a member of a specific church, but there also is like we are all members of the global church of God で altogether. も同時にやはり聖書的にそれぞれの地域の教会に属しコミットしている人たちもやはり新約聖書は言いましたので、やはりそういうレベルでは例えば宣教師の人たち、例えば席メンバーシップっていう、そういう日本では席っていうんですけども、それをもちろんアメリカの教会に置いときながらこっちに宣教に来ているので、そういう意味ではある程度のその同意の試合ですよね。例えばこの教会でこういうふうに使い合うならこういうポリシーに従ってくださいだとか、こういうルールに従ってください、そういう話し合いが出てくると思います。Yeah, and of course, as we know, like in the different passages where it talks about the idea of local churches and membership and kind of that foundation for that in the church, like we realize the importance of that, but also there are a lot of for missionaries, like being a member of a church really can often depend on what the organization says about, like, you know, if you're even sent from a church or if you're sent from like a maybe like a not like a church specifically, like an organization, and that can really affect like what you're maybe allowed to do. So we recognize that. 簡単に言うとケースバイケースです。Yeah, basically case by case. ある教会はその席っていうものを一旦こっちに移してねやることもできますし、ある教会はそうでなくて、でも同時にそっちの教会の牧師先生と僕が知り合いだったりリーダーたちが知り合いで、ある程度のその同意だとか認識の試合があって関わり方が決まってくる、そういうこともあると思います。Yeah, so there might be some cases where like the missionary does like transfer in a sense and have a seat more in this church now, but there might be other times when like maybe the two churches like know each other and they have some kind of connection, and then from that they kind of reach some kind of agreement in a sense. はい、だからミッショナリーだからといって別に壊れない、またはそのメンバーじゃないから、そういうミニストリーできないっていうところはやはり、そういうものはなくて、やはり話し合いで決めていくことも思います。はい。Yeah, so I think especially with missionaries, it's not. I think it is a special case and case by case for a lot of things, but there are going to be obviously like still ways that you can serve and be involved and stuff like that. And so yeah, something that we do want to like continue to talk about for people who are here as missionaries. はい。一つ僕たちがやりたくないことは、メンバーシップを通してrestrict なんていうかな、束縛って変ですけども、何かを制限したくするものにはなってほしくないなと思っています。Yeah, especially something that we don't want to do with membership is to kind of restrict or bind or limit people in any way. もっと逆に皆さんをミッション、そして素晴らしい関係を築くためにリリースするような、解放するような概念になってほしいなと思っています。はい。Yeah, but actually kind of the reverse of that. We really want to like empower and release people to be able to actually serve with more kind of backing and support. はい、じゃあアンディどうぞ。Is there a way to become a member through your community group leader? はい、もうちょっと説明。Can you explain that? Well, for example, if I'm a member of a community group, can I ask or go through my leader to become a member instead of using the Q code? That leader knows who I am and has my information and because はい、はい、日本語ちょっと訳しますね。要は関わっているコミュニティグループのリーダーを通して別に QR コードに行かずにそういうプロセスで、メンバーになることができますか？はい、できます。でも同じフォームは紙であれこれであれある程度の情報は書いてもらうことになると思います。Yeah. So generally, that is okay to do that. And basically, if you do that, basically there will be some point in the process where you still basically give this same information that you would put here too. So at the end of the day, you're still going to kind of be sharing the same information and then talking with leadership この at the end QR of the コード day. はただね
その登録を簡単にするためのツールであるので、やり方はいろいろあると思います。はい。Yes, this was just like a way to make registration and signing up easier. But at the end of the day, there, it's just going to be, if there's a way for you to talk with the leadership to then transmit like this is the information that I have and this is the kind of like walk that I have, and talk about that with the church leadership, then like that's fine. Yeah. So connecting to community group. So will you have to be a member of the church to be able to be a part of a community group? No. Okay. はい。コミュニティグループの一員になる必要はありますか？答えはないですけども、強くお勧めします。強くお勧め Yeah, し so ます。 we strongly recommend that you become a member, but not required. なぜなら先ほどのワーシップ、リレーションシップ、スチュワードシップの価値観に同意しているイコールそこにやはり深みに入っていくっていうことは当たり前のプロセスだと思いますね。だから強制何でもマストじゃないです。Yeah. サジェストしたい。はいということです。Yeah, and so just kind of going off of the worship relationship and stewardship, it's kind of when you're really investing and getting involved in those things in the church, it's very much more like natural, especially in community group, to if you're a member to really invest in those things deeply. And so I think that's why we like strongly suggest it. But in the same way that membership as a whole and initially is not like a compulsory thing that we're like making people do, that it's the same kind of idea where it's not going to be compulsory, but we strongly suggest it. はい。Are you guys okay with that? はい、もう一つの質問なんですけど、ちょっとメンバーになるなるための条件としてなんか洗礼を受けてるかどうかっていうことが入ってくるとおっしゃったと思うんですけど、それは赤ちゃんの頃に洗礼を受けた人はもう一回洗礼を受けることを条件にするんですかね。はい、神学的ないい質問だと思います。まあ洗礼を受けるということは条件。そうですね。English. Oh, yeah. So it was a question like if you like where we said that you have to be someone who is a believer and also baptized to become a member. Can you like what if you were baptized as a baby? Like do you need to then be baptized again? So that was the question. はい、まず最初に重要なところはもう一度受ける必要はありませんこの教会で。Yeah, generally no, you don't have to then do the baptism a second time. はい、赤ちゃんの時に受けてるで皆さん知らない人たちのために説明しますけれども、洗礼には2つの神学的な理解があって、一つは幼児洗礼という要は改革派の人たちがよく信じているそういうシステムがあります。Yeah, so I guess with baptism, I guess there's kind of two main camps about it, and one of them is to baptize infants. はい、でも彼らは大人になった時にカンファーメーションというのかな、なんていうカンファーメーションセレモニーとかって言いますか、要はその決断というかその受けていることを自分自身の決断として、宣言するセレモニーみたいなのがあるわけですね。そういう儀式みたいなものが。はい。Yes, so in that camp, there's like the idea where you get baptized as an infant, but then later you have confirmation where you then kind of declare that you believe all of those things. はい。でも私たちの教会は幼児洗礼というものはやっていなくて、逆にチャイルドデリケーション献示式みたいなことをやってます。言ってもらえます？ Yeah, so but us as a Double Cross Church, we don't do the child or the infant baptism, but rather kind of more like a baby dedication is what we're more doing. でも結局同じことはしてるわけです。大人になった時に分かります。もちろん両親が子供を神様のために捧げる。でも彼ら自身が大人になって決断した時に洗礼を受ける。要はカンファーメーションですよね。確認して私はこの信仰を自分の信仰の告白として皆さんの前で行きますよというそういう洗礼の意味もあるので、要は結局僕らは同じことをしてるんじゃないですかって僕のスタンスからはそういうふうに考えています。Yeah, and then obviously like those who are, doing the baby dedication and then having, if that child's growing up in this Christian home and eventually when they are at an age where they can really declare that with their own volition, then they're going to do that and get baptized with those, as they're an adult. We're kind of at the stance that like either the first way where you're getting baptized and then confirmationing and then or baby dedicating and then baptizing, we're kind of at the stance where like in a sense they're kind of the same idea. Together, and so that's our stance. なので幼児洗礼を受けてて、じゃあメンバーに大人になってメンバーになりたいですって言ったら、じゃあ信仰そのように生きる要は確認ですよね。それだけは聞くと思います。そのように要はメンバーになるということはやはりクリスチャンの生き方、教会を通してミッションを生き、お互いにアカウンタビリティを持つ決断なので、
要はそういう決心がありますかという確認だけはすると思います。Yeah, and so I think at the end of the day, when it comes to this kind of situations, that it's more about confirming with that person. It's going to be probably a lot of case by case, and really confirming with that person, like, do you have this kind of conviction to continue to grow, like with being baptized or all of those things, and kind of going off of that conviction and wanting to like continue to really walk well. だからそういう中もメンバーシップチャットでそういうことはね確認し合いながら状況に合わせてケースバイケースにサポートしていければなっていう感じです。はい。Yeah, and so I think especially for everyone's going to have a very different situation, and so in the time when we have like the membership chat with the leadership, that can be a time to really kind of share your situation and where you're at with all of that. まあ簡単に言えば皆さんのその神学的背景、教会で育った背景はリスペクトしたいと思っています。オーナーしたいと思っています。Yeah, we really want to kind of respect your spiritual background in a sense and how you kind of have come to where you are now today. はい。大丈夫でしょうか。OK。はい、ありがとうございます。はい、アンディ。So 3 questions. First question is there a time frame? Can I just do the Q&A at the chat membership anytime? Second question is can I clarify some of the like commitment and responsibilities, like practically what does that mean? And third is like when you're in a like, kind of transition phase in your life where you like might like want to go to a different church for like I don't know, you're planning a new church and calls you to a different church, or you know you moved, or like you know what's kind of the process of like transitioning to another membership? まあちょっと日本語で言うと最初はそのタイムフレームですね。そのメンバーシップはいつでもなれるのか、でその申し込んでいつでもなれるのかというまあそういう質問と、あと2番目はそのもうちょっとそのコミットする内容をまあ実践的にどういうことなのか。ということを明確にしてください。そして、まあ、例えば他の教会から移ってくる場合はどのようなタイムフレームやまたプロセスで、変わればいいのかという質問です。最初の質問はいつでも申し込めます。これは。Yeah, so the first one is anytime is okay to apply. でもちょっとこちら側のアドミのチャレンジもあるので、すぐにはいじゃあ次の日会って話しましょうですぐメンバーねというそういうのじゃなくて徐々にいろんなことを確認しながらやっていくと思います。And so just I think admin wise, as we're really just getting started with this idea, that it'll kind of be more like a not like if you apply we're going to meet the next day kind of thing, but like we're kind of going to slowly bring in this idea and start doing it. はい、そのメンバーシップのチャットの中で3番目の質問も関わってくると思います。どういう状況でこっちの教会に来たのか、例えば他の教会でどういう理由で離れてきたのかだとか、いろんなことが出てくると思うんですよね。Yeah, and I think connecting to, especially to the third question, there might be a lot of having to do with like, well, why specifically did you leave your previous church and come here, or maybe in the future, like, well, why, like, what is the reason that you're actually switching churches? Like that will come into play a lot in maybe having the membership chat time. それがいい理由であったり、ね、全然悪くない理由であればもちろんスムーズにいくと思います。でもそうじゃないときはやはりいろいろ話し合いながら、もしかしたらね、その教会に戻ることもお勧めする場合もあるかもしれません。Yeah, and so I think in general, for like most reasons, there's probably like a like a realistic, understandable reason, and so that will just be totally fine to just move the process forward smoothly. But for example, like there could be a time where it's like a really strange reason, and it might actually make more sense to then recommend that person to like go back to that church that they left because they left in some like not good way or something like that. 例えばね、東京ってすごくね、チャーチホッピングが多いんですよ。Yes, for example, like especially in Tokyo, there's a lot of church hopping. 本当にしょうもない理由でぐるぐる回る人たちがいっぱいいます。A lot of people who are just constantly hopping around all the time. あの人が嫌いだったからとか。Like they didn't, yeah, I guess they didn't like somebody in one church, so they moved to a next one. 牧師とぶつかったからだとか。Or like I kind of had a conflict with one of the pastors, so I just moved on. でもやはりそれって何も解決せずにぐるぐる回ってるケースが多いので、やはりそういういやちょっとこれはって思った時はやはりね、羊泥棒とかならないようにしっかりコミュニケーション、そしてその人の状況や背景を理解して対応したいと思っています。Yeah, so we really want, especially if there are people who are, yeah, church hopping a lot and kind of, yeah, not maybe committing to one thing, but to really, if we have a kind of a chat with them, we really want to kind of respond well to where they're at and kind of address maybe any concerns. だからまあ3番目の質問に対する答えは本当にケースバイケースだと思います。それも。Yeah, and then the other one also I think it would be case by case too. だからこそそのメンバーシップチャットっていうプロセスをも用意しています。Yeah, so that's kind of why we have this in the first place, to fill out and kind of see where people are at. はい、それも別に制御したり止めるわけためじゃなくてサポートするためです。より良いクリスチャンとしての生き方をできるように
もしそれが他の教会に戻って、前いた教会に戻って何かを解決していくならそうすべきだと思ったらそう進めます。はい。Yeah, and so yeah, it really is something we want to emphasize is to not control people, but it's something we really want to use to support one another. And so that support may, for different people, take the form of like, oh, we recommend you to actually reconnect with the church you're coming from. It may depend on that, but that we really want to support people with this and はい。 not だから control. そのタイムスパンについては今、それは本当にケースバイケースだと思います。Yeah, so really, yeah, really case by case with the timing. 2つ目の質問に関しては、そのさっき言った3つの概念、はい、3つ、もうちょっと具体的に言うと、教会にしっかり関わり、神を礼拝することにコミットしますかというのがまず1つ目。Yeah, so the first one, really the idea of like what is actually the more detail of like these commitments to being a member, going back to the worship, relationship, and stewardship. Like the first one, obviously, we really want you to commit to being worshiping God and coming and being involved in church. それに付随していく重要な要素は神学的に同意しますか？ Yeah, 神 and so, 学的に。yeah, and so it's really like making sure there is an agreement theologically with like the stance of the church. 別にダブルクロス特有の神学があるとか言ってるわけじゃないです。もうクリスチャンとしての当たり前の基本的な救いの概念だとか成長の概念に同意しますか？はい。Yeah, and it's not like double across's specific theology, but just like a very general, like normal Christian theology that all churches have that we would want to make sure that people are committed to and agree with. はい。また教会の励まし、また訓戒を受ける姿勢にコミットしますか？要は例えばね、ずっと罪を犯している人がいました。その時に教会のリーダーとしてやはり指摘しますよね。そのような生き方は良くないですよって。はい。Yeah, so it's also asking people to commit to being encouraged and also admonished by the church and by the church leaders. For example, like if there's somebody who is constantly walking in sin, then that's a time where like if they're a member, then the church leaders really need to call them out on that. そうですよね。やはりそのような間違った生き方をしていれば当たり前リーダーいやお互いとしてですよね。当たり前にやはり注意すべき。それは愛の表れであり、それがクリスチャンとしての生き方、またはあとは許し合うこと、ね、絶対にこの人許し合えないなって言った時にやはりそれをできるように促進させる。要はそういう関係にコミットしてもらうっていうことです。Yeah, and so it's really wanting to, for somebody who's maybe, for example, like walking in sin, we really want to move forward towards that person in love and call them out. At the same time, also want members to really commit to be, like we talked about in the message today, to like really be proactively loving and committing to the church. But also forgiving each other. And forgiving, all right, yeah, はい。 thanks. だから誰か絶対あの人許せないって言ったら、それはクリスチャンの生き方じゃないので、それはしっかりアドバイスし促進させたいと思ってます。Yeah, so we really want to promote and advise people who want to become members to really be forgiving and like especially, you know, rather than bumping around to another church after having some small conflict to really face that person and like forgive them and stuff. はい。そして3番目のスチュワードシップ。私たち別に絶対にこの分野に仕えてくださいとは言いません。Yeah, and then also with like the stewardship part, we're not saying, sorry, the last part. We are not asking you have to serve in this area. Okay, No rule. Yeah, like not that. forcing you to like then do something in service that you don't want to do. でも一緒に歩みながらあなたの賜物、あなたができること、今のこの人生のシーズンでどういう時間の使い方ができるかだとか、そういうことを全ての包括的な要素を見ながらどういう使い方があるのかっていうものはお勧めしたり、やはりそのように生きていくことにコミットしてほしいということですね。はい。Yeah, we really do want people to then really just commit to being a part of like the mission of the church as a whole, more of holistically being committed to it, and then looking at people's kind of in their different situations, looking at their specific giftings and helping encourage people to specifically take what they are good at and their giftings and to serve the church in that way. はい。そういうこともこれからいろんなドキュメントにしていきたいと思って実はあるんですけども、英語だけなので訳していかなくちゃいけない、こんな分厚いあれなので、それを皆さんに読んでくださいと今の時点で言いません。でもこれからそういうねガイドラインだとか、価値観だとか、どういうことにコミットするのかということは徐々に明確にしていきたいと思っています。Yeah, and so right now we don't have a good like translated completely documented all this of like what kind of guidelines it is to become a church member and what kind of commitments it is and stuff. But as we actually kind of develop this more over the coming months, we want to really make that more clear of what kinds of things we're asking people to commit to. はい、お願いします。他には No questions online? Any other questions? Maybe online? 他に質問ありますか？
はい、どうぞ。So the process is we fill out the form, then we have a membership chat, はい。 and then check you're a member. Yes. After that, through the process, a lot of ちょっとごめんなさい。そう、訳しましょう。Is that the question? Yeah, okay. じゃあプロセスとして、ここに申し込んで情報を書いて、メンバーシップをチャットしてチェックですか？まあある意味簡単に言えばそうなんですけども、そのメンバーシップのチャットをした中でプロセスっていうかな、その。ある場合は全然問題ないねなるケースもあれば、ある時はもうちょっとここを考えてもいいんじゃないのとか、いろんなそのケースが出てくると思うので、それに臨機応変にフレキシブルに対応していきたいと思っています。はい。Yeah, so it more or less kind of will be just very straightforward, like Debbie was saying, especially like if there's, like it seems like you're good, like there doesn't seem like any problem, like sure, let's just kind of move forward very smoothly, become a member. That might be a lot of the time, a lot of the cases. But there might be a time where it's like, like maybe we'd want to challenge you to think about this more, like maybe theologically or something. We want to encourage you to consider this more. There might be times like that, but in general, if it seems like, no problem, then it's very straightforward, just becoming a member. もう正直に言うと、もうすでにコミュニティグループに関わってて、この教会のメッセージ何度も聞いて、ある程度の価値観が分かって使えている方なら問題ないと思います。ほぼ。Yeah, and I think for a lot of people, especially like people who have been coming for a while, been involved in community group for a while, been serving for a while, I think that might be very straightforward and like that for a lot of those people. 別に全く新しい概念を提供している、紹介しているわけじゃないです。Yeah, we're not necessarily like introducing this new idea that people who are already very like kind of core and involved here, that it would be very, very new for them. We're not introducing anything like that. はい。要はメンバーシップはただそれを明確化、目に見える化するだけのプロセスです。正直。Yeah, basically just making it more visible of who like those people already are in the sense. はい。だからリーダーとして使えている方はもうほぼそういうレベルで使えているので問題ないかなと思いますけどね。Yeah, I think especially for those who are already serving in a pretty big capacity as kind of leaders in a sense, it probably won't be a very complicated process for them. はい。I was thinking about membership for some people can be not such a good experience. How would you suggest that we introduce membership to newcomers or people that are looking at the church? はいね、今までにメンバーシップというものに関してあまりいい経験をしてこなかった人たちがいると思いますので、そういう人たちにはどういう、対応の仕方っていうんですかね、そういうありますかという質問、すごくいい質問だと思います。So yeah, we think there might be a lot of people who have experienced not so great interactions with like church in the past and membership and maybe being manipulated, stuff like that. And so we think that is a good question that we want to address. はい、まずやっぱりそのブックレットを読んでほしいなと思います。Yeah, so first off, would recommend to just read this booklet that we've made. で、例えば日本でこういうケースがあるんですよ。ね、誰が献金したか、いくら献金したかとか、後ろに載せる教会もあります。So I guess, for example, in Japan, there are some churches where they will actually like put up in the back like who is giving and how much. で、それが一番捧げてる人が役員になれるとか、そういう教会があるわけです。Yeah, and then there'll be like churches where like the person who's giving the most can become like a kind of like a leader in a sense or like a manager. で、そういうことは一切ないっていうことを示して、やはりメンバーシップはなんていうのかな。もう何度も言ってますけども、その人のためにあるので、例えばその人がいや本当にまだメンバーシップのことわからないですって言ったら全然いいです。時間をかけて徐々にゆっくり理解していってほしいなって、そういう僕らはスタンスでいたいと思ってます。Yeah, so definitely we're not going to be doing like anything like that as a church. And so for somebody who really comes in and they have no idea about kind of the idea of what membership is at all, I think it's really just okay for them to initially just be like totally fine the way they are, just continuing to come and just very slowly over time to kind of learn like what does it actually mean to be committed to this church, and then from there maybe considering membership from there. 正直言うとうちの教会の半分ぐらいの人たちはもう本当にいろんな問題を抱えてやばい教会から流れてきた人たちが結構多いんですね。Yeah, I think actually there are a lot of people like I think it was like half from his old church that were like had this kind of problem with membership in the church and stuff like that. そういう人たちに対してはもう本当にもう焦らずまず癒されてください。Yeah, and so
そういうプロセスを通ってくださいと僕はお勧めします。Yeah, and so for people who have been hurt by the church or by membership stuff in the past, we really want to promote and recommend that to focus on being even just like healed from that, and to really focus on healing and kind of working on that in yourself before just like forcing someone to commit or to join something like that. でもう一つこれ何度も言ってますけども、メンバーシップない教会でも実はメンバーシップ的なシステムを持って管理してるんです。Yeah, because actually churches who maybe proclaim to not have a membership system, they actually do have some kind of form of like keeping track of like who's involved and stuff, and they actually, it's like it doesn't look like membership but kind of is, so they have that system. でも現実的に正直に言うとそういう教会の方がコントロール強いです。Yeah, but it's actually kind of like ironic and backwards that those churches that claim to not have a membership system but are like kind of secretly trying to track stuff and all of that, they actually are more controlling in a sense. そういう意味ではメンバーシップがあるよって明確に信頼してもらう、そしてどのような形でそれをやってるのかっていうことを透明化することで信頼してほしいなっていう意図もあります。Yeah, and so especially as just taking that into account, we really want as a church to have a very transparent approach to the way that we're doing this, so that anybody can kind of see what we're doing and really want to develop a sense of trust from people as they want to consider being a member. はい、それ以外のいっぱい入れるんですけども、はい、is that okay? Yeah. はい、どうぞ。Okay, it's not a question. I just want to quickly follow up on Debbie's question before. We also, the way I understood the question is like, is that it, or is there something more? And we discussed about it in the elders meeting, and the idea is that like 2 or 3 times a year, at the beginning, we do a celebration and welcoming and praying over those who are new members. So we're going to welcome them at church and pray over them. So that would be the final step of welcoming them into membership. はい、そうですね。ありがとう。Thank you. ルカスが補足でデビーさんがね聞いたことに付け加えたいんですけども、もちろんそのメンバーシップチャットの後にですね、決まったらですね、僕たちがやりたいことは年に 2,3 回そのメンバーになった人たちを例えば紹介して皆さんに紹介して、一緒に祈ったり、はい、そういうことはやっていきたいなと思ってますので、はい、ある意味先ほどジョサイアさんが一番最初にね聞いたそういう、パブリック的に公共的にその、みんなの前で宣言することになりますけども、その後で別にリストで皆さんに常に載せるとかそういうのはないので、でも、はい、そういうステップは取りたいなと思ってます。So yeah, I think Lucas said some of it, but we do want to have. He already explained it. So so okay, we're good. You might also get a gift from us, like a chocolate, depends if. はい、それは特権につながっていくのか、スイスチョコをもらえるとかね、そういうのはないです。はい。So do become a member. はい。What if the opposite happens and like some members maybe they're moving away to another city or another country, or they decided to change church? Is that also going to be like in a way like known to the community, not that they just disappeared, and like that there's a nice sending off and praying for them if they move on? はい、質問としてはね、じゃあこの教会離れて他の例えばね、町に仕事見つかったので他の教会に行きますとかなった場合はどうするんですか？もちろんね、できる限りいい形で送り出してあげたいなって思ってます。And so generally, we do want to be able to send off people well for people. Yeah, a lot of different reasons you change churches, and so if there are people who are members in that case, we'd want to like send them off well. 今までもそうしてきましたよね。Yeah, we kind of have done that, I think, before, like UG and I think other people. でも必ずしもそれができる理由で動く人もいないので、もちろんそれをやらなくちゃいけないってことはないと思います。Yeah, so maybe not saying that like we have to do that in a certain way, but like we do like think that would be like a cool thing to do. Yeah, but also some cases they because of their personal reasons, maybe you cannot announce it, right? Some very family danger issue or something, then we don't have to, of course. Yeah. Well, thanks. 他には、はいどうぞ。ありがとうございます。今はいろんな形でキッズチャーチであったり、スライドであったり、ワーシップであったり、サービスすることの条件としてコミュニティグループに属していることと3ヶ月以上、WO に通っていることは条件になっていると思うんですけど、これからそれはメンバーであることに変わるんですかね。
メンバー、そうですね、まあそういうふうになっていくと思います。So her question was, right now, for example, in order to serve certain areas of church, you have to be at least 3 months regularly coming to church, just in order to gain the trust and get to know. So her question was, is it going to be like replaced by being a member or something? はい、まあ基本的にはそうです。でも奉仕によると思います。Yeah. どういうことかというと、例えばキッズチャーチって誰が子供たちを面倒見るかすごく重要なことじゃないですか。例えば昔変な過去で変な犯罪を犯した人たちをキッズチャーチにすぐに置くことはできませんよね。はい。So yes, but it will depend a lot on what the actual serving that you're doing. Like for example, kids' church is obviously very important to know who is caring for the kids, and so in that case, yeah. だそういう意味ではもっと必要以上にある意味条件があるかもしれません。そういう意味では。Yeah, and so in that case, like for some things like caring for kids, it might be even like those conditions plus more or something like that. シンガーね、歌えない人が入ってもしょうがないので、ある意味ではそのオーディションだとかそういう条件はその奉仕によって追加要素はあります。Yeah, obviously, for example, like if you want to be in the band, like you have to be able to play in the band, like physically be able to do it, and so like things like that. Obviously, it's going to matter depending on what the service is. でも椅子並べだとか掃除とか別にメンバーじゃなくてもできることなので、全く条件がないケースもありますし、はい、だからそれもやはり奉仕チームでケースバイケース。でも基本的にはやはりそういうキッズチャーチのところからワーシップに関わることはメンバーであることは最低限の条件になっていくと思います。はい。Yeah, and it really does depend on like what the serving team is, and just very case by case in that sense. Because, for example, like doing the chairs and cleaning and stuff, like really anybody could do that, and so that's something that really depends. はい。ちょっと補足要素。メンバーシップをなんていうのかな、ルールにはしたくないんです。でも基準として考えておいてください。言ってるの分かります？違い分かります？ Yes, we want to make it not a rule, but just like a standard for being someone who's here in the church. ルールは絶対それを守らなきゃいけないというものですよね。Yeah, like a rule, it's like you have to do it that way. でも基準というものはそれをベースに考えていくっていう要素になっていきます。Yeah, but if it's a standard, it's more like, well, this is kind of like what's normal, and we want you to kind of think about that as like the normal being involved, and then kind of go up from there. だからその基準にいろんな知恵を持って判断するケースが生まれてくるっていうスタンスだと思ってください。And so just kind of from that base standard, we want to from there, just in like with wisdom, decide different things and determine what would be best for each person. はい、どうぞ。So if somebody walks in today, a new person, and after attending 4 times, they're like, yes, I love this, I want to be a member, I want to serve. Like, is there like a time limit that at least, like we had at kids' church, you need to come at least 3 months, you need to be part of a community group. Because you said it will replace that. And so if someone after 1.5 months says, hey, I want to come to kids' church, I'm already a member after a month. I don't know. いや、そういう基準、今の質問は、じゃあ例えばね、いきなりもう4回ここの礼拝に来て、もうこの教会大好き、メンバーになりたいですって言ったら、もうそういう状態ですぐ慣れて使い始めることができるのかっていう、それが完全にそういう基準が置き換えられるのかっていうことになってますけれども、実際的にはやはりメンバーシップチャットがまずそれをなんていうのか通ることがあるので、正直3ヶ月絶対来ないとダメとかって決めちゃうと、やはり分かります。ある人はケースバイケースですぐ慣れる場合もあるし、やはりその状況に応じて、いやもうちょっと待った方がいいんじゃないのとかね、そういう状況が生まれてくるので、はい、その辺はこれからポリシーやいろんなもので調整していきたいと思っています。はい。Yeah, so I think there are a lot of things where it is going to kind of still be case by case and depend, like, yeah, especially going to come out when having like that the membership chat with people and like seeing where they're at. And so there might be times where it make more sense to say like, oh, maybe you should not do this, or maybe we need to get to know you more first or something like that. So 他のケースでは、例えばね、リーサウンドのグループの中で、ね、シンガポールからこっちにすでにお互いの牧師の認識があり、信頼を置いてて、そしてすぐにこっちのメンバーになりたいという場合は別に4週間経たなくてもなれるかもしれませんよね。だからやはりそこは決めてしまうといろんなことが難しくなっていくので、可能な限りうちらのスタンスは可能な限りルールにしなくていいものはルールにしないというスタンスです。
Yeah, so generally our stance is for things that it's better to not make a rule, we want to really make sure it's not a rule. Like for example, like if there's like with the past example, if somebody comes in and they're just like a random person, maybe yeah, it will take longer to kind of build that relationship and have the membership meeting and the chat and all that. But like for example, if somebody from Resound comes and it's like, well, we already have a good connection with that church, and somebody comes from there and we have this good relationship with them and they really get involved very quickly, like that might be a different case where then it is okay to start serving sooner or something like that. はい。大丈夫でしょうか。はい、もう時間がね、もう迫ってきたので、最後の一つ、これだけは聞いておきたいっていう人がいれば。Yeah, if you've been waiting, sitting on one thing the whole time, like this is your moment. I think we're running out of time, so if you've been waiting, now is your chance for the final question. 他に質問があれば、ぜひなんていうかな、メンバーシップチャットとかでも聞いてください。メンバーシップチャットに申し込んでるイコールメンバーになるってわけじゃないです。ね、ジョノと話し合った時で俺ジョノ嫌いってメンバーになりたくないってそれでならなくてもいいです。まあそれでねそれだけでならないならもうすでにアウトですけども、はい。まあ別にこれ申し込むイコールメンバーになるということではないので、はい。皆さんのためのクールオフ期間だと思ってください。はい。Yeah, and so yeah, if you have any other questions, you can of course ask in the membership chat time. Signing up for a membership chat doesn't like mean you're already locked in and committed to being a member, but it is like just a step towards that. And so think of this as kind of like a process to kind of warm up to be able to become a member. Or cool off, ne? Or cool off. Yeah. How young can the youngest member be? いい質問。Yes. はい、まあそれも洗礼というところにかかってくるので、例えばね、子供とかはもう本当に親の管理の下にあるので、別にメンバーに必ずなることで別にね、コミットしなくてもいいので、まあそういうのを明確化していこうと思います。And so yeah, that's something we do want to kind of clarify more in the coming months, but generally that's probably going to be very tied to like if that person has been baptized or not, based on like yeah how young can they be, and also related to like their family and where their parents are at in the church too and stuff like that. はい、でもいい質問ですね。はい。はい、皆さんね1時間の予定でしたが、まあ1時間半ね取ったので、まあでもいっぱい質問があるということはいいことだと思います。皆さんね、時間を取って聞いてくれてありがとうございます。Yeah, so thanks for staying with us for I think we ended up using the whole hour and a half, and so yeah, thank you for being here and for all of your great questions. Really appreciate it. はい、そして皆さんにもう一度言いたいと思います。この教会の一員とねして関わってくださって本当にありがとうございます。Yeah, and we really, yeah, just thank you and are very grateful for all of you who are really considering becoming members who are very just committed to this church. 正直に言います。いろんな牧師先生を知ってますが、牧師として正直に言います。Yeah, and so I think a lot of pastors know this, but this is something we want to say as a pastor. うちの教会は祝福されてます。皆さんの牧師になれることは本当に楽しいです。Yeah, just really I feel very blessed to be your pastor, and I feel it's such a great privilege to be to pastor you guys. 他の教会の問題を聞いてると、うちの教会じゃなくてよかったとかたまに思います。I guess yes, sometimes maybe hearing about some problem in another church and just thinking like, oh, like I'm glad that that's not happening here. 別に彼らを見下したり比べてるっていうね評価してるわけじゃないです。Yeah, we're not looking down on them or comparing ourselves to them, but we really でも本当にやはりまあこの教会ね本当に神様によって導かれ祝福されてるなと本当にある意味、牧会が楽しいです皆さん。Yeah, I think the pastoral leadership is really just thankful in seeing how God has led and grown this church so far, and we're really just thankful for all of you guys being here. 皆さんのね忠実さコミットメントありがとうございます。Yeah, we really just thank you for your commitment and wanting to be a part of this. はい、じゃあ一言祈って終わりにしたいと思います。Yes, we'd like to just pray and end this time. 天の地う神様、本当に今日、ある意味ねダブルクロスの歴史的には素晴らしいね第一歩のそのような時ですけども、どうかあなたが引き続きこれで納得して終わるんではなくて引き続きあなたが導いてください。Yeah, God, we just thank you for this time to talk more about leadership and what it is and how it's something that, as a part of the church that you've been working throughout just the history and over the years. And so we just ask that as we move forward with this, that we would be able to, continue to just move closer to you through this. どうか私たちリーダーたちにも知恵をください。And especially for all of the leaders of this church, we ask that you would just give us wisdom.
どのような価値観、どのようなポリシーをこれから築いていくべきなのか、そしてそれを明確化していくべきなのかどうか、あなたが導いてください。And yeah, whatever kind of other like policies or different things that we have to now make or make more clear, we just ask that you would help us to focus on you and be led by you in that process. どうかそれを通して教会が停滞していくのではなくて、もっと増し加えられ、もっと成長していけるようにきっかけとして用いてください。And yeah, we just ask that you would use this opportunity to bring in the idea of membership to not be something that would stagnate the church, but to really help it grow and to become, like Lucas was saying with the fire, becoming more and more lively and growing and reaching out. そしてまた今回またこのメンバーシップの概念を通して考え、祈り、どういう決断をするかを考える皆さん、このメンバーのプロセスの中でもあなたがそこで導き、確信、そして情熱、そしてコミュニティに対する思いを与えてください。And yeah, just for everybody who is here and just thinking about becoming a member and considering that and what that might be like, we just ask that you would give each person in their process in time and praying with you to really have just an assurance and a passion for your church and for loving all these other people here. どうか私たちのメンバーを明確化することで、もっと私たちがメンバー以外の人たちをもっと情熱的に愛せるような、そのようなコミュニティとして立ててください。Yeah, and we just ask that as we make it more and more clear who is an actual member of this church, that even through that those people who are those members would to just be able to passionately love those around them more and more. イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。 And we pray all this in Jesus' name. アーメン。Amen. はい、皆さんありがとうございました。子供を預けている方はですね、4時までですので、ぜひ迎えに行ってあげてください。Well, thank you again so much for coming. Yeah, we really, if you need to go get your kids, please do that now. 連れてきてくれるそうなので、はい。Oh, they're bringing the kids down. Just kidding. はい、じゃあまたね、来週会いましょう。See you guys next week.